Au parsangap nami, amanami pandita, suang songon i ma nang di angka amanami dohot inanami parhalado di minggu on. Dohot di song leader, organis, dohot punguan di na parhalado, suang songon i ma koor gabungan sektor 1. Mauliate ma amang, mauliate ma inang, di haradeon ni rohamuna na patupahon acara pamasumasuon ni anaknami dohot parumaennami. Anggiat ma marhite ulos on amang, dipasupasu Tuhanta ma keluarga ni anaknami dohot parumaennami, gabe keluarga yang berbahagia, keluarga sitiruon, keluarga na manggalas roha saluhutna, jala keluarga na marpungsangap di goar ni Tuhanta. Na parsangap hami, raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, raja ni ngolu, pariban. Tarlumobi ma di raja i saluhutna angka hulahulanami dohot tulangnami. Mauliate ma amang raja i nang soripada. Di haroromuna dohot di haradeon ni rohamuna mangudurhon anaknami dohot nang parumaennami. Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Dung simpul acaranta sian bagas joro ni Tuhanta on, rap udur ma hita di inganan parpestaon na huparade hami. I ma di Wisma Permata Kria, Jalan Braga. Laho mangan di jalan keras, minum air studio, huhut manjalo dohot mangalehon adat, adat sihabatahon i. Waktu ma mandongdongi ulang tahun, sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Horas ma di hita saluhutna. Shalom. Tarlumobi ma di amanami, inanami, na di tingki dohot hamu ulang tahun ni anaknami, jala na di bangsa na tingki ni anaknami, ro mangudurhon pamasumasuon ni borunami dohot inanami di bagasan tingki on. Jadi secara khusus ma on pangan nami tu hamu. Samulai tu hula hula di tingki on. Dung sidung ma sian inganan on, rap udur ma hita tu inganan na huparade pamoruonnami, i ma Wisma Permata Kria, Jalan Braga nomor 140. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu manogot, borunami dohot raja ni dongan sahutanami. Suang songon i ma nang tulangnami Simanjuntak, hulahulanami na torbang, tulang Simanjuntak, bona tulang Sitorus dohot Napitupulu, bona ni ari Sitorus, tulang Purba, Purba Tamba, hulahula na marhahamaranggi di Simanjuntak. Dung sidung sian inganan on raja nami, rap udur ma hita tu inganan na huparade pamoruonnami, i ma di Wisma Permata Kria, Jalan Braga nomor 140. Songon i ma hata huhuasi sian hami suhut parboru, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Jadi, pinangido do hita saluhutna, di angka amanta raja, di angka soripada, saluhutna pinarsangapan. Asa dapot partingkian, saborhat hita, di wisma ma hita marsigalangan. Di wisma ma hita marsigalangan, di angka amanta. Asa dapot partingkian. Jam 12.00 ma masuk hita. Di songon i ma pinangido hita saluhutna, asa tarpasingkat waktu.